APHLC, ASDC, WKSA, Kara, KNCA lapen APHLC Women Wing satum chingrumsi ASDC asai hemalong ingdeng troksi kera troksi death anniversary ru SEMSON sing tiaphan kachiki modu lapen APHLC, ASDC, WKSA, Kara, KNCA lapen APHLC Women Wing satum chingrumpen Forum for Autonomous State Movement pu at happy and pen ru SEMSON sing ti kachipaduka sontak thak ru SEMSON sing tile Karbianglong district ke wana sontak thak James HANSE APHLC ASDC WKSA Kara KNCA tumsitami HEMPREK hangbom lasi HEMPREK Kelongji aphan lapen HEMPREK ke hangalong ke claim ke dam misen me etpen kichun ponji aphan ru SEMSON sing ti aphan chordom group pen HIRJUME Chohangdun puta APHLC James HANSE ahin pen pachini pon Piniani Riltum Ladak SEC Office asai hemalong kachingru malam thela poilo ritum ningarong pik lapen chihok pik atibima rules and SEMSON sing INGTI pini alangli 77 apong kiti arni nitum ladak katalong long of ritum ningarong par pik lo lapen chihok par pik lo kachihok alam thela poilo iltum district long liako Karbianglong itum metanga dim awe metanga hawar awe metanga longri la puson awe seta iltum a leader made ituma songja sarpo SEMSON sing INGTI alangli itum karbi karba katumta khai khang team lapen khai binong lapen alang tuma metanga hem dunangji arid dunangji along lia phelang dunangji pen mathasi alangli labangso district alangli pelong tekanglo la so district Kelong pen ajok pini ilitum dak Karbianglong district ilitum dak Kelong lo district Kelong pen ajok pini ilitum karbi karbagatum methang long le dolo methang aphelang dolo lapen methang pindeng sumpot itum chipindeng long pamelo methang alama ki sidame ilitum dak chirim pamelong lo lapen apar same itum arim nokom rokom thorom anta itum meningke hang pen itum dak che practice long lo itum che bonda long lo lapen itum do thak reng dok reng ni pen itum do long lo lake SEMSON sing INGTI alangli kachipidu pen ajok lasin itum chinilo a history pen langna pen chinilo alangli halabang sohot itum karbi anglong a district avidet pen ajok alangli penangan alangli matha chipisung lo lapen bor ipik hangjang lo che song pik hangjang lo ladak British alang atum ladak ke cari ke calon pon bomahut British government atum phansa apong potai governor aphan loge pidon lamge thandon halong kalong hujayalong nogawng along Guwahati along alang li methang don plutsi hadak itum Karbianglong aphan district Kelongji polang li halabang so ke hangdon pen ajok alang li ke chunri pen ajok low pen lam pen kabachin pen ajok si ilitum aphan la district 1961 pitekang lo Kopai kelang lo alang li methang aphan labangso district Kelong hotke alang li ok pran ke bime penajok alang li lamso pe thepen chut tekang nang koklo bosita alang li risang hotum langku habetum la song la song betum la pen moniam lang netum la pen ong lu korte tum labangso district Kelong aning karang tum thek tekang long lo alang li methang le thek tekang long le puseta si piniani netum karbi karba tum Karbianglong arada tum itum ningarong pik la pen chiok pik ang lai chipedu gapot la senitum same non forum ahin ben same forum for autonomous movement ahin ben same nitum non HEMPREK hangbom autonomous state hangbom article 244A Kelongji panitum hangbom la sipini lamangso alang phangka kimo ani same alang li jitu ke claim tekang alang li karjong pen iltum manang gerap tun chiphan apidi sore nitum kedu kedam kachingki kacethana long seta alang li hin pen iltum mana HIRJUME nang pidu nang ji pusilang panetum chordong group si SEMSON sing INGTI
ru SEMSON sing itia pandem chordom crop si alang li pen HIRJUME Chohanglo alang pen itum jakong Chohanglo alang li pen nil tum anso se ni tum ngeklem pon bom thegia pan jakong horang Kelongji pan alang pan sabe tum HIRJUME Chohanglo la pen itum se ta puthot alang li ke klem te kang son thot alang li ke chipitu ka son thot ke pan ka ching hot longri pan ka ching hot la pen metang pin deng sumpot longri longpat la pen thorom ka do we ka ching hon son thot nil tum non HEMPREK hang bong atum seta anuten bang putin seta alang li ke klem asong thak ni tum da ke klem non thek ji aphan ni tum bori ponji la pen simeta deng lo la pen ni tum non klem pon bom lo aku klem pon bom chilang la bang so ton ma set long letik an ke ni tum pelong pon poposi ni tum rada phan da chak lo la pen alang li phan same akar jong pen same nang paju dun ding lo nang alang li district ke pelong te kang son thot nil tum ta dak autonomous set ke pelong ji pon dia pan itum jasemet bori pon poposi pini la bang so social media koi pen itum than pachini pon lo ACC Central Kumja Sai Hemalong 77 Ru SEMSON INGTI Karlitang RD Ru SEMSON INGTI aso itum skimu pon nai tong rapsar kadowe forum leader suben chenglok ACC kese kadowe tira kaitum pen nantu media tuman pen ni tum pachini kang tu lalo itu anikal mang busame Ru SEMSON INGTI mati architecture of the Karbi Anglong district founder of the Karbi Anglong district alang phai tum skimu convek nangji alang li dedication alang li kachiu kadu be phai tum kadu be ta tini uni alang li hala sopor lo kachali tame reason ame patang depen alang li government along sub inspector of schools alang li claim det tame alang li puthot chiu si Karbi khe phan ka pangrup ya phan lan chok ke chok chelang la inspector of school ka claim pa pe pangrup ni la solama thasi alang inspector claim bong hutame Karbi Anglong ha war ba Karbi Anglong ke do ha war along an ma ke alang li dam si chingki che thadam be si Karbi thomani climate isivet along klamnong ke padu yalang li ka bori pad padulo pen hala so pen Karbi dorbar tame ala tum application chi update pen sarkar along sakuri chi update pen ala Karbi dorbar hoi tame tang seng pen Karbi arat phan pangrum pen si Karbi khe ki dukela arat phan ke pap fitvet vera khe thwa ka paprang ko ja phan cherai kom ja phan lami ki la kadu we ban ma thasi isi district ke nang sot la so alap the alang li government aphan ma ja hala su british government phan pa fit ke a fit tu bang ke independent long log fit ke Pandit Jawaharlal Nehru first minister alali phan itu delegation al tu delegation dam pen Karbi arat ki sung ke boy HEMPREK akene district ke nang ji polam the pachini pon pen apotai botai la so ki ki than pen bang ki a fit bang ke la lang de na le rolo the district demarcation district pinang po la song ne wang yu lo pen a district la so ke thak japan demarcation la committee long tami alang li tu ba song ke member du la lang li Ru SEMSON INGTI song beson sarsing teron habe alang li tu song bang ke hala district demarcation long tami a committee long ta do lo gopinat board lo alang hala so chief minister lo la pen ke ala so pe silong long meeting pa do lo dogang long pa do lo even gulaghal long tami ala tu son pa do lo la se hala so por tami la so ke alang li ke mangkang HEMPREK bate district ke pelonga lasaning kembang kuasi ke claim pon thing ma kuasi ang dang pa the pon ba alang li materialize ki une delo stamri halang li tami alang li ke do ba hu tami alang li ke ma tha alam tami pachini pon long lu ta pai lang no le to Karbi Anglong rat phat alang li kisu une pirajok piniar diason 1948 piniar diason 28 February an dia sol ki ali kisu ki uni pa Karbi Anglong ba ta ili tu wak the pen alang li pe the pen tiun na ko stami ili tu la so ke afi thu ba ke to district ba ke pamana ko lo la stami alang li ke mangkang HEMPREK ka farman la so ke te song ko bang alang li ke ti un alang di ke son la ka du we tu ma tha ponang jil tu la son si tu non ki the ke ra ta du lo ka du we tam HEMPREK ke palong ya fan 244 article la so ke paman long da prime bang ke ka du we ara phatami cerap tu pensi non itu dame bori polo forum for hills autonomous state movement aso along klam long wang at pensi tu kadu we tame cerap tu pensi government pen aphan central government state government even council hi petame resolution ke padeng pon japan kadu we dapat cerap citu japan tum ritum memoda tipi pen tenglok cerap tu pe tu aphan tu bang government aphan so bang tu di pon ba pressure pi pon bom thek pon apo kasi nili pading damboy lo pinili tu along kaprek lo tabi Karbi Anglong lo kaprek to tabi tu baksai hem noson itu ka observe pa padolo lapen ke nili alang li karjong ili tum
along si kaki da duverji to kaki da bidi sori da cerap dun bo sining cerap last je ke bang bom aport ami HEMPREK kelong da prai phan to ma kaki da cerap nang ceru beta kene bidi sori to wana people mai phan lo ani chithi ponlo ape arna mang anu tabi puthor arna chai ponlo alang li karjong ahok le apsidia song tamai ing samjit me kedo ponlo bom ye phan last si Pini nalitum kaching room chikimolong song ko an se kaching room kilo. nili to ke la forum lo ke doan organization ke dolo party or do lelo SEC penselok APHLC penselok KSA dolo women song dolo KNC dolo laka to labor union da dolo laso si kadu be tabi tu sidu cerap situ be to pidi tami talon pong observe pong